Сюрногур школаысь покчи классъёсын дышетскисьёс та арзэ формаен ветлыны кутскизы. Ветлӥськом одӥг кадь. Милем со, ну, милем озьы чебер потэ. Атае мынам уг ветлы галстукен, нош мон ветлӥсько. Таӵе воштӥськонъёс азьын бадӟым уж ортчытэмын вал. Анкета амалэн мылкыдъёссэс юазы пиналъёслэсь но, анай-атайёслэсь но. Начальной классын нылпиос но, анай-атайёс но форма понна огкадь мед дӥсяськозы. Нош шоро-куспо классъёсын, со куатетӥ, укмысэтӥ классъёсын, отын нылпиос, ну, ӝыныез паймемын вал, абдрамын, малы со форма, кулэ-а, соин ик соос шуак вераны ӧз быгатэ. Нош старшеклассникъёс пумит луизы кадь. Бадӟым классын дышетскись пиналъёс формалы пумит луэмзэс нырысь ик асьсэды эрико шӧдэменызы валэкто. Я считаю, что школьная форма не нужна, потому что каждый человек должен решать сам, как одеваться и как ходить вообще. Школаын улон формалэсь палэнскизы 90-тӥ аръёсы. Дышетонъя министерствоен кутэм кагазъя котькуд школа формаез яке солэсь кыӵе ке люкетсэ, жилетсэ, шуом, ас мылкыд каремзыя юнматыны быгатэ. Али Дэбес ёросысь кык дышетсконниосысь нылпиос школа формаен ветло. Кыказ но покчиос гинэ. Бадӟым классъёсысь егитъёс формалы пумитъясько ке но, куронъёс соос азе но пуктэмын. Мукетыз югдур: быгато-а соос со куронъёсты быдэстыны. Старшеклассникъёсын ми тани шунытгес ке шуиськомы, юбкаен ветлэ ини шуиськомы. Собере ведь проблема мар бордын на. Милям ӧжыт уксё висъяське мебельлы. Соин ик партаос, пуконъёс но соос, нылпиос, малы ӵемгес брюкиен ветло. Дӥськутсы колготкен, озьы ик-а вераломы. Вот соос юбка дӥсясалзы но, котькытын пуконъёс умоесь ӧвӧл. Али выльысь но выльысь вераськонъёс кылдо, школа дӥсез ваньзылы берыктоно. Та воштӥськонъёслы нырысетӥ валэктон: пӧртэм бюджето семьяосысь нылпиос ог-огзылэсь уз висъяське. Кун Дума школа формаен улонэз катэн юнматӥз ке, нош со сярысь али вераськон мынэ ни, оло, вуоно дышетскон арысен ни вань дышетскисьёс, покчиосыз но, бадӟымъёсыз но, огъя дӥсен ветлозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.